Ipi thu atahsan am, Pathen thu hilouva, gul thusei joh atahsan jeh a athi chu. Na. Hia chu Pathen in theiga neh lou ding ati, Satan in aneh ding ati, ama akim lai tah um ta chu. Chua chu thulhuhna sem ding ta chu ama hin. Koi thu joh kala ta ding o, Pathen thusei hi dih ding o, gul thusei hi dih ding o ati. Ajo jona chu Pathen thusei sanga chu gul thusei chu atahsan joh jeh a aneh chu. Chuchu tahsan dihlou hung hita chu na. Tunia jong hi Bible a kisei ho chu la ihet tau. Mihem semthu la ihet tau. Koi thu kajui ding o iti uva. Ajona le kathusei na. Hoitah ngailou jeh hi thu gil tampi um chu. Satan hin theiga naneh ding ahi ti, Pathen thu chun naneh lou ding ahi ti, akim lai tah a, Evi um ta na. Thulhuhna nei ding ta chu. Nungah khat jong chu gollhang khat in ahel, khat in jong ahel, koiya kanop ding ham, koi joh hi kakichenpi ding ham, ti agel ta chu. Chutobanga chu Evi jong hin, Pathen thusei chu jui ding ham, Satan thusei chu jui ding ham, ti angaito ngaito a, atop topna chu Pathen thusei pa chu anol a, gul thusei joh ahel a aneh chu. Chuchu eiho kihil dinga kisun ahi ti chu Bible hin. O. Tunia jong hi Bible a kimu gehguh ho dih kisa. Mihem semthu hi jong kihe, thil dang chu. Ahile Bible kisei pa chu na ngah doh nge o. Kisei kit u te o. Evi hi gul thusei joh atahsan ding ham, Pathen thusei joh atahsan ding ham, akikah lai a um ta. Ajo jona chu Satan thusei ahin kilah ta chu. Na. Tua jong hi Evi tobanga hi lhep a i um u hi chu. Bible a thu kisei joh chu i jui diu ham, semthu mihem ten ahin semthu ho joh hi jui diu ham na. Akah a eiho i um u ta, thulhuhna i sem u ngai ta chu eihon jong. Hia chu Bible a um pa hi dihna chu hijongle, keiho sapchom bol dan hiche hi jui tange tiu le, Evi nungjui kihi kit ta chu. O, thina lampi kihi ta chu. Chuchu, Rom bung 15 chang 4 hin. Ipi dia nidang laiya Evi thusim ho chu ana kisun ham tile. Ajeh chu, eiho kihilna dinga kisun ahi ti chu. Eiho ikihilna diuva. Bible hi ipi dia ana kisun ham. Chonphalou ho thusim ipi dia kisun ham. Eihon chonphalou bol louna dinga na ikihilna diuva kisun da. Iti chu chu. Ahile, Cain le Abel thusim ana kijih kit ta chu. Ucha hi lhona, Abel hin Pathen sei bang banga, maicham asem a, ani ni hon a maicham asem, a upan jong hilang kho sem na, naopan jong cha sem. Amani hi ucha hi lhona, a upan jong Pathen atahsan, a naopan jong Pathen atahsan. A upan jong maicham asem, a naopan jong maicham asem. Na, a upa jong tao, a naopa jong tao. Ahivanga Pathen in a naopa asanpeh chu. Na, a upa asanpeh talou chu. Ipi jeh in Pathen in gan a kithoi dinga asei. A naopa hin Pathen sei bang banga abol gancha. A upa hin anche louhing ho ahin to chu asei. Ahin to chu la. Hia chu iti tahsan jongle Pathen sei bang chu abol lou jeh a chu sanpi a umlou hi chu. Chuchu ipi dia ana kisun ham, eiho kihilna dinga kisun. Ajeh chu, tun jong Pathen iti tahsan jongleu hen, Bible a kisei pa i chotpha uva, aumlou khat i jui uva ahile, Cain nungjui hi ve ti chu. O, Pathen thu a jui lou chu na, Pathen thu jui lou chu, thi teitei ding ahi ti chu. Cain nungjui. Imat them ve. Chuchu hi chu. Ahile, aban chun, Noah tahsanna. Noah chun achangkei hijongle, Jesu Christa tahsan jeh a chu, kong asui a na. Sochatna mu chu. Hia chu Noah hi, kachangkei kahin, Pakai, katehset tah toh kong jong sui jou tapong kate, katahsan le hi jenge. Nang kakingapna hile kichai ta chu me ipi sui khoh khoh ngai ham tin, katahsan le hi jenge tile chun sui da le thi thotho di chu. Na. Hia chu tahsan natoh bei chu thisa ahi ti kit chu. Chu jouse eiho kihilna ding hi chu. Abraham jong chu vetang. Achapa Isaac chu nahin to ding ahi Moria lhanga ti chu. Pakai, chuti lomlom chu kei kanom poi ti, nang gato da le themchang hilou ti chu. Na. Hichu tahsan di, tahsan kiti chu Abraham a dinga thil hahsa tah ahi chu. Ahivang Pathen kamchang ahi a chu ajui lou thei hilou hi chu. Tunia jong eiho a jong hi. Ipi nauva pen a ina ja kha lou, ina thei kha lou jong hi meithei chu ithusei ho hi. Vohsa ni a thi ding ahi kiti ho. Cholngah ni nit ding ahi kiti ho na. Hi, chu kija kha lou va. Imo ti va, ibol da popo va hile chun thi kit ding ta. Na, ahivang Pathen kamchang ahi ji, ahi ti, athadah sasa jongle, Pathen thu ahi ti va, ijui nana uva ahile, Pathen lungngaina hung um kit chu. Ahile doh nom um e. Doh a, doh a. Mose jong hi na, Mose tahsan a chu ve leu hen. Mose chu Egypt gam, Aigupta gam a, he Pharaoh chanu chapa hi ding, lengchang ding mi hi chu na. Ahivanga chu, Jesu Christa atahsan jeh a chu, aleng le lal hina ding jouse ahin dalha a na. Amite toh genthei hesoh, athohkhom dinga hung kipedoh chu. Eiho tuna service khat jong idalhah ngap lou chu eiho. Na. Pathen a dinga na. Ama hin leng Prime Minister tua Modi ho tabang. Modi sang len jo leiset pumpi pu hi ana. Chu chu hinom talou, Christa dinga hung ahi chu. Mose hin Pathen Jesu tahsan e ti namu kha uve. Ama khanglai Jesu peng nailou hi a, Jesu jong hing nai, thi nailou hi a na. Jesu tahsan dia naginchat uva. Ama khanga hi Jesu peng nailou. Ama na umlou pi. Ahivanga tahsan chu. Thulhung lui khanga mite jousen Jesu atahsan u. Peng chu peng nailou, ahivanga tahsan soh kei u. Hung peng ding, hung thi ding ti het soh kei u. Na, amu kha lou vang uva tahsan u chu. Eihon jong Jesu chu apen jong imu lou, athi jong imu lou. Imu kha lou, ahivang itahsan u na. Chuti banga jam hon na tahsan u chu. Ahile, gachai jong jeng u tina. Naaman ho jong hi. Hia chu tahsan dih kiti chu, Jesu Christa tahsan a, athu bang banga chon ho hi tahsan dih hi ana. Tahsan dih lou chu ipi ham tile, Jesu tahsan jongle, a Bible thusei jui lou ho hi. Tahsan dih lou thina lhung thotho ding ahi. Ti pa chu ahi. Amdan chu, pastor tahsan chu, hinpi thei um, thipi thei um na. Ahile thipi thei chu ipi. Jesu katahsan e tia Bible a umlou khat tahsan kiti chu thipi ding mai chu. Amdan chu, Evin. Pathen thusei sanga, Pathen thusei hilou khat. Satan thusei. Ajui a, thilou ve ti chu. Atahsan chu dihlou. Dihlou hita chu. Thipi. Thipi. Chia. Agul hi, agul nei a chilang a hi thu ka bia nei do, ka bia nei do. Amdan chu, example deu kot nei nei de Satan. Ikhat na. Agul nei na bia. Nidang lai chu chonset lhah masanga chu na. Mihem te toh gancha ho kihou thei ahi ti chu. Chuteng le, chulai a gul chu lhangnel iti ho khu mai thei a, ahoi a, hoi jeng leng thei ahi ti chu gul chu. Gul chu leng thei ahi a na. Ahile, ahin lhep lhah phat a chu Pathen in, tua pat a na om a na kithol tho ding, leiset na neh ding tai ahin ti ta chu. Nidang a chu leng ahi a chu. Ta len talou ding na kithol tho ding tai. Gaosapna na. Ti khat. Che ding le.